Ochiwete momandaha? Ewa bye. Okanona hano nga itaka dhipaga ndjika. Inandi kalombwela kutya inakapopya nokanona hono kokamati. Ochili nakali kokupula kenike nande. Keno kuchitulapo nena nji. Olivia! Meme, ohalapo nawa. Inokunda nje. Iikandu ingapi andi kulombwele kutya inopopya nokamati hoka sema. Otuli mongundu yimwe naye saashinda noho. Mwene kokana koe. Ano kuchuviteko. Aantu mboko haya galika niifunja. Ino ya landula inandala ye kushingile mu maitalo gawo giifunja. Ihaya galika na Kalunga ketu se Kriste. Ihaya vululukwa mosondaha. Mesiku lyevululuko. Ohaya yapula Olyomakaya. Onga lyesiku lyawo lyevululuko. Oyeli mengwangwano. Inandala okuchuva ye nande kutyo ohokala naantu mbo. Chamanda andi kuvu. Andi kudhengede tochitulapo. Oviteko? Meme. Okay. Olyomakaya. Jesus is Lord. Olivia, itatu ikongeleka. Toningiche mpono? Ongeleka nena. Ongeleka yetu iliko mosondaha. Meme okwati mboka haya gongala molyomakaya yeli mongeleka dhiveva. Ihaya galika na Kalunga omushiti gwetu. Akrista aesho muuyuni ohaya pula osondaha. Omwa kutya esho yapuka. Ndi onike nga muli mondjila. Ongeleka yotango yokatolika nohaya pula osondaha. Ongeleka ndjika oya tulwapo komiyapuki Iipango ko yeli emanya hoka ongeleka ya Jesus yatungilwa. Lesha Matthew 16:6 kashona 13. Elalakano sha Kriste taya pula osondaha omolwa emuko lya Jesus Kristus. Eshito lya Kalunga olya puma esiku etiheyali na Kalunga okwa vululukwa mesiku etiheyali esiku lyEsabati. Lesha ngenesi 17 kashona 2. Ano eshito epe lyatameke sho Jesus ayumuka mombila esiku lyotango koshiwike notatu lidhimbulukwa mokulyapula. Nochinima oshikwawo tse notuli metestamende epe kalishi ndyo kekulu. Iipango 10 yali yapewa Aisraeli. Ihe Jesus she eya muuyuni okweyi gwanithapo aishe. Nokwetumangulula koko komango. Lesha Kolosa 2 kashona 16. Etestamende ekulu olili piko opo tuilonge mulyo. Otuli metestamende epe. Omango mwakwatelwa lyEsabati olyahanagulwapo. Lesha Efeso 2 kashona 15 sigo 17. Owamana ilahu? Ondite okuyapula osondaha shaashi omwantu aeshe avululukwa. Ondikuvite ashike wadhimba oshinima chimwe. Oche shoka? Endela upopye inandala meme amanyike ndina ngwe. Owadhimbwa kutya okwiinekela mumwe ochivulithe okwiinekela maantu. Omapisalo 118 kashona 8. Ocheelo shoko chinene nondjila ndjoka yambwalangandja otayi fala mekano nokuna oyendji mboka taye ilandula. Ashike ocheelo shoko oshishona nondjila ndjoka yathinana otayi fala komwenyo naachonike owala taye imono. Ate usonopelo etiheyali kashona 13 sigo 14. Ino kambadhala okuyeleka ondjila yoye noyaantu. Jesus oyo chiholelwa chetu oye tunene okulanduleni. Omishangwa dhe okwedhi tushangilenipo opo tuvule okumona ondjila ndjoka tunene okuya nawo. Nochinima oshikwawo enyolo keshe olyanyolithwa kombepo yaKalunga nolina oshilonga shokulonga ochili, okukumagidha, okupukulula nokuulikila omuntu ondjila ndjoka yuuka. Opo kehe ngoka talongele Kalunga akale agwanenwa apwa nokwoopalelo oshilongo kehe oshiwanawa. Timoteus 2 kashona 16 sigo 17. Ano manyolo ageshe kutya ogo metestamende ekulu nenge testamende epe ageshe oganyolithwa kombepo yaKalunga nogena oshilonga. Ano mwameme kadhona Iipango yaKalunga omulongo oyili ngaashi yili inayi lunduluka nando. Jesus okwati inamudhiladhila kutya nga ondeya okudhimapo ompango nomahunganeko. Inandiya okuyidhimapo ndondeya okuyigwanitha. Manga egulu nevi inalishulapo mompango itamuzi nando okanyolo kamwe nenge okahwanu kamwe sigo ayihe tayi gwanithwa. Iipango omulongo Jesus okweyigwanitha opo chituningile nochipu opo mboka taye mulandula yavule okuyigwanitha wo. Ngele otocho oshipango lyEsabati kachina oshilonga chaalo kutya nani oshipango tashiti nodhipaga kachina oshilonga, oshipango tashiti noyaka kachina oshilonga, oshipango tashiti nolundila kachina oshilonga. Natuninga aishe mbika. Kalunga keshi Kalunga kevundakano, Kalunga okalunga kelandulathano. Ompango tayi popiwa kutya alelwa komushigakano, ompango yopamithigululwakalo, ompango yiituthi yopamithigululwakalo. Mombibeli kamuno hapu tayi popile eyapulo lyesiku lyotango koshiwike. Shino cheetwapo kaantu yoyene. Noyendji otaya landula ocheetwapo shika. Naamboka yecheetwapo oyechiiteela yoyene kutya oyo yalundulula esiku ndika. Ongeleka yaKatolika kayishi ongeleka yotango, lesha ndjokonona. Ano dhiginina okulandula omishangwa sho tadhiti, inolandula sho aantu taati.
paife onduuviteko. Thank you unene. Ewo Olivia, ngana ndiye manga nandaala okulala tokuya kongeleka. Bye bye. Atuye sabbath aliya shashini andilongekidha. Kapena uupyakadhi omweelo gwa Kristus ogweegulukila ayehe mboka yeli momwenyo. Thank you omwa shiulikile ndjondjila. Chalo kutyo kanona hano okataka lukashinde kalombwela ondina okukulikila kutyo ngaina. Olivia! Tegelela meme. Iipango yaKalunga inayi lunduluka oyili ngaashi yakalako omanga ondjahanagulwapo omanga yopamuthigululwakalo lesho mbibeli yoye. No tuli koshi yesilohenda lyaKalunga. Esilohenda lyaKalunga olyo kutukuthamo muulunde tukala ayuki. Itatukala ayuki ngele itatu landula iipango yaKalunga. Iipango ayihe otatu vulu okuyigwanitha okupitila mu Jesus Kristus. Mwakwatelwa oshipango lyEsabati shoka osho shili edhidhiliko pokati komuntu naKalunga. Lesha mu Exodus 30:31 okatse okatili 12 sigo okatili 13. Kalunga oye omukwaniilwa guuyuni nokwa gandja iipango oyo yili 10 nedhidhiliko lye olili moshipango shoko shitine. Iinima ayihe yili itatu mbyoka yina okukala yili moshishako shomukwaniilwa okusiikilila ombwelo lye otayi adhika moshipango shitine shiipango yaKalunga. Iinima mbyono yili itatu oyo edhina, eithano lye neshala lyilelo lye. Ngotwalesha mu Exodus 20 okatse okatiheyali sigo okatili 11. Iinima ayihe mbika atu yaadhamo: edhina Omuwa, eithano lye Omushiti, ehala lyilelo lye egulu nevi nefuta. Ano iipango 10 ya tate Kalunga mbyoka eyi gandja ku Moses kondundu ya Sinai oyina oshishako, noshishako shono shili moshipango shitine. Nopomathimbo gashugunina sho Jesus Kristus eli pokugaluka, kehe ngoka eli omuntu gwa Kristus okuna okukala ena edhidhiliko ndika. Natulesheni mu Yesaya 8 okatse okatili 16. Ondaala okupungula nayo elondodho ndika lyazi kOmuwa nokupatela ompango moomwenyo dhaalongwa yandje. Tatulesha meHololo 7 okatse okatitatu. Inamu yonapo evi nenge emuti omanga inatu tula iishako miipala yapi yaKalunga. Mu Hesikiyelo 20 okatse okatili 17 okwatiwa kutya Kalunga okwa ninga esiku lyEsabati edhidhiliko pokati ke naantu ye, opo liyadhimbuluthe kutya ongame Omuwa tandiya yapula. Ano nena ngele atuti Esabati kalipo ye, iipango yashanagulwapo, otshike tatu tudhimbulutha kutya Kalunga oye Omuwa? Edhidhiliko ndi lili pokati komuntu naKalunga olini? Ndi tali yoolola kwaantu yaKalunga kuuyuni olini? Oshishako otashika kala miipala yapi yaKalunga otshini? Mwameme, manga inatu landuleni shoka uuyuni tawuti nenge tawu landula, natulesheni omishangwa kutse yene. Mpoka pena ehalo tate Kalunga ota tulapo ondjila.